implica dejar a un bebé o a un niño pequeño en manos o al cuidado por unas horas de un hermano mayor, en este caso de 12 años, un incumplimiento, una efectiva puesta en peligro omitiendo los deberes de la patria potestad, por lo menos a mí me hace un poquito de ruido, por decirlo menos. O sea, ¿qué le vamos a exigir? Que tenga 13, quien lo cuida, que tenga 14, 15, que sea mayor de edad. O sea, evidentemente hay una subjetividad en la interpretación que en la medida de que empecemos a tener resoluciones judiciales puede llegar a generar un precedente. En este caso, no es una resolución judicial de sentencia de juicio la que nos dice que hubo delito. Esto es un acuerdo entre partes en el cual un fiscal, que es una parte la que acusa, logra una sentencia de condena por acuerdo con el defendido que, con una pena de unos meses de libertad vigilada, termina solucionando un eventual problema mucho más grave, ¿no? A mí, por lo pronto, no me queda tan claro que tengamos, en este caso, un delito cometido de ningún tipo. Por lo pronto, no me parece evidente que estemos ante un delito de omisión de los deberes de la patria potestad. Te diría que en este caso la madre pareció ser bastante diligente en la medida de que quizá lo había hecho otras veces, ya sabía que funcionaba bien, su hija era responsable, de hecho el niño no fallece por irresponsabilidad de la niña a cargo. Digo, fallece como hubiera fallecido aunque hubiera estado toda la familia ahí.